ṭhuang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team le hika kan pu kan miphun nih kan i bochanmi pakhat a simi Victor Biak Lian hmun khat ah kan rak ṭhu ṭhan i thawng kan rak thanhmi a rak hmutu a zohtu nih cun tampi nan rak theih cang lai. Hika tuzan caan ah a rak kan ṭhutpitu Victor Biak Lian hi kan miphun dothlennak kong he pehtlai in kan miphun ca rian tampi ṭuan i tuanbia tampi a ṭialmi pa a si. Kan miphun nih kan i bochan takmi mi pakhat a si. Tuzan ah a rak kan telpi khawh caah hin a cungah kan i lawm. Atu bantukin zan fate chambau buin kan miphun dothlennak ṭhawnnak ding caah tiin Vaurawng nih ṭhawnnak thazaang hawl in zan fate tlang kan aumi ah a rak kan bawmchantu, a rak kan dirkamhtu kan miphun dothlennak ah lungtho tein Vaurawng team he rian a ṭuanṭitu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Atu bantukin miphun dothlennak ah rian a ṭuan khomi kan si. Pathian nih a kan zaangfah i nunnak damnak caanṭha a kan pek rih caah a si. Caanṭha caan sunglawi a kan petu Pathian amin kan thangṭhat. Turan ah a rak kan zohtu mipi vialte tuzaan hi zei bantuk bia dah kan theih lai timi hi aho paoh nih kan i ngaihmi a si. Tuzaan ah a rak zohtu mipi vialte nih vaurawng phei share tuah ding kha aho paoh nih kan ṭuanvo a si kha philh lo tein rak tuah ding in ka van in nawl ṭhan hna. Asiahcun tuzaan hi a sunglawimi zaan a hon si caah hika hin kan Pu Victor Biak Lian nih hla aa thimmi kha donnak caah kan van sa lai i hika hin Meli Sui kan van sawm hmasa lai. Siseh pamawi kai lawm a hmasa bik ah tuzing tu caan ah Vaurawng tlang au kho ding caan ṭha kan petu Pathian min ka thangṭhat. Phu ko teinak timi si lai. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah Rincan tlak chin leng le val ṭha tampi cu Inn rep ngei lo bang thing le ram tang ah ni le thla rel hna. Miphun dawt ruang ah kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zunṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlei ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a pu ko teinak thantar he run i khir te u mu. Valral zuan ngam lo siang hnuai meithal he chukcho a i nor in Chin miphun caah nan tum a fak zia hi. Pathian ngenpiak ciami Chinram caah naisai kam hlah nan ti. Tu ahcun nan tum fingrei cat in cung khuazing nih khua caan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlei ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te u mu. Kan cung thla tang pa le firuk bor hawi Chinmi phun dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim u law. Zunkhung phur Chin ram cu nihin ahcun chunmui a hung ṭian i zingkhua dei in ni hung mang cang nan liam saher hin hlah u vung ti u law. Zunṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlei ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he run i khir te u. Zunṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlei ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah. kan khen cun in saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he run i khir te u mu. A phu ko teinak thantar he run i khir te u mu. A phu ko teinak thantar he run i khir cio u mu. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk Siamah Meli Sui. Atu hla na hon sakmi hi tuzan ah hika kan pu Victor Biak Lian nih a van i thimmi te a si. Tuzan hi a rak kan zohtu mipi biaruahnak van thok ding hi a paam deuh rua tiah kan ruah i zeicah tiah cun a rak kan zohtu mipi nih vaurawng phei kha share tampi nan van tuah i mi tampi nih kan pu Victor Biak Lian biachimmi an van ngaih ding kha kan duh. Zeicah kan ti si ahcun an i ngaih cio mipi nih a biachim lai kha an i ngaih tuk cio mi si caah khan a rak chim mi tlawm deuh lio i rak chim dingmi ah khan a paam deuh rua tiah kan i ruah i mi van hngah pahnak deuh tiah Tita operation kong he pehtlai in Pu Thawng update tuah na duhmi chawleva mipi sinah a um si ahcun te kha van tuah ta law tuzan hi Tita operation ca tlang kan au pah ṭhiamṭhiam ca khan Pu Thawng ka van sawm ta duak lai kha mipi nih vaurawng phei share tuah kha daithlang lo tein rak tuah. Ah, Pu Mawi ka lawm. Update van tuah ding ah khoi atu bak a rak lutmi pakhat update van tuah ding ka neimi cu ka hin hramceu bik Thantlang 50 kha van lut tharmi si. Zan zan ah kan pu ṭhet nih tampi bia kan ruah cang. Atu i ralhrang pawl a hongmi hi kham khawh lo ahcun zeitluk in dah harnak kan tong kho timi pawl zong tampi a kan ruah cang, tlamtling tein a kan ruah cang i hi ralhrang hna kan kham khawhnak hnga ding ah TITA operation ni tlang kan aumi hi kan thazaang a der ngaingai. Kan thazaang a ṭhawng lo ngai. Le mipi hna thazaang van chuah deuh kan hau ko. A bik in zenkuan kha kan zalhmi si i hika Pu Mawi lila zong nih zenkuan zong kha zeimawzat kan zalhnak zong kha a herh na ti si ahcun van nolh ṭhan te law zenkuan tak tein kan zal. Cucu tu lio ah kan dirhmun si i hriamnam cu an tlin lo natein zeimawzat tlaih khim kan tlaih khim cu si dih si deuh rih lo natein zeimawzat kan nei ralhrang kham khawhnak cu kan ti ko lai cu lennaci a lian pipi cu kan nei kho rih lo natein kuan hi a biapi bik in kan herhmi si mipi hna zakhat zahnih hi cu vaurawng nih kan au caan ah hin cun nan kut van samh zungzal ko ti kha hika hin kan van nolh ṭhan lengmang ko. Hati i nan kut nan van samhmi tete te a van fonh ton tikah cun a thong a tawng a ting in a hung chuah tikah thazaang lian tiah thil lian pipi hika hin mipi hmang in vaurawng ah nan chuahmi tete kha a van na fon i a ting a tawng an hong chuah tikah cun thil lian ngan pipi rian ai tuan kho. Cuacun kan mipi hna nan nan kut van samh ko rih u. Hi hna hi kan kham khawh hna lo si si ahcun har chinchin in ral atu ding kan si caah hin kan ralkap nih a si khawh chung in chat tiah an i zuam cuahmah. Hika ramleng lei nih chat tiah kan nih kan rian cio kha kan si khawhnak lam cio khan rak na zuam hram ko rih hna usih ti te kha ka van chim khawh mi si ko sero Umawi ai lawm. Pu Thawng kan i lawm. Asiahcun tlawmpa te mi hngah pahnak ka van pe lai minung nan van karh thluahmah. Kan Pu Vic nih bia a van chim ahcun a tlawm bik in a thong tal in van ngai u ti kha kan van duh ngaimi a si rih cah kan a si. Atu nai ah Pu Thawng nih a hon chim cang. Atu lio Tita operation kan rak aunak kha vankham operation in kan rak thok. Vankham operation kha dollar phaisa thong 30 le thong ruk deuh ma si maw thong sari deuh dek a si. Kha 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 vankham operation ah khan kan rak hmuhmi si. Le atu cu Vaurawng nih Vaurawng hi mipi nih nan kan hmuh ning ah phun a phunphun in nan kan ruah le nan kan ruahmi kha poi ah kan ti lonak cu kannih Vaurawng team cu a lamkip in a zei paoh rian a ṭuantu kan si. Hriamnam zong kan caw, zenkuan zong kan caw, chaw le va zong hetchet tiah kan hawl i hetchet tiah a herhnak hmunhma i kuat kha a si. Atu zong ah tutan i operation ca hin zen le kuan kan kuat cuahmah, kan kuat cuahmah. Asinain zei bantuk zen le kuan cawknak kong le kuatnak kong te hna kha detail in chimh phung zong si lo, theih i timh zong zong kha a si lo. Le kha bantuk tete kha mipi nih nan rak theihthiam dingmi kha a biapi ngaingai. Cucaah cun a si khawh chungin kan ralkap hna nih ral he an i doh cuahmah lio ah an zenkuan dih lo nak hnga ding ca zeitluk in dah an hnu lei in kan dirkamh hna lai timi kha kan nih Vaurawng team le a ṭangṭimi mipi kan thinlung put a si i a herh ningin a herhnak zawn hmunhma ah cawlcangmi kha kan si. Kan i timh ning bantukin rian hi kan chimmi hi kan tuah kan chimmi hi kan tuah ko kan tuah taktak asinain cuti thengin cuti thengin kan tuah timi kha mipi sinah report kha hika hmunhma ah pek phung kha a si lo kha ca khan nan thinlung buai lo ding kha ka van duh ngaingai. Cucaah cun atu zongah ral an dohnak ah hin zen le kuan an neih chung paoh cu kan ralkap pawl hi an ral a ṭha i ralhrang zeitluk hmanh in ṭhawng hna seh tam hna seh an din an dir onh peng hna lai ti kha hmuh khawh a si. Cucaah cun zen le kuan an cham lo nak hnga ding caah hetchet tiah tlang kan au i kanmah ngei nih kan cawk i kanmah ngei nih an sinah kan phakter thilri mu. Cucu cu Vaurawng team nih kan tuahmi hi a hme bik in a ngan bik tiang kan tuah ti kha mipi nan dihlak sinah van chim ta ka duh. Hika hin Aizawl lei kan nungak pawl zong an hung lut cang i minung zong hi atu hi zanga zaruk nan hon tling dengmang i update pakhat neh hnu ah voi hnih ka tuah lai ka ti. Pakhat te van tuah tari update tuah dingmi ka nei. Cucu a sunglawi tuk tiah ka ruah. Tutan CCFC GVP kha kanmah khua ah Canada ram i a ummi dihlak CCFC member a simi church pahra i fonh in tuah a si i GV kan tuahnak kong hi kan chim si ahcun phaisa tampi dih in tuah a si i zarhkhat chung dep bak ti ko si zarhkhat chung deng kan tuah i cu chungah cu a phunphun i pumhkhawmhnak le Pathian thangṭhatnak le cawnpiaknak le mino hna ca sport a phunphun zuamnak zong kha a um i sunglawi taktak in kan tuah. Cu lakah cun kan mino hna ṭhithruainak in zan khat thawhlawm an kan kholhpiak i tulio tita operation i emergency in hliam a tuarmi hna emergency medical team ca tiin thawhlawm an kan kholhpiak i mino nih Canada dollar in thongkhat le zakua le fangnga a chuak. Cucu tukum kan civuipi tuzan ah update tuah i ka van in phurhmi hna tutan operation ca Canada a ummi CCFC mino hna nih thawhlawm an hmuhmi te an khonmi te thongkhat le zakua le fangnga kha tuzan ah update ka van in tuah hna ka van in phurh hna ti kha uar takin ka van chim duh pei van beng ta usih. Kan i lawm taktak. Canada ram chung ummi CCFC mino hruaitu nan cungah kan i lawm. Mino vialte chaw le va rak petu vialte civui chungah thawh a rak thawhmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha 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 a voi khatnak ka update si lo minung an tam siling a voi khat cu ka chim ṭhan te lai. Zeicah cun ka van i uang ngai ka van i uang tuk ve mi si mu ka van i uar tuk ve mi si asi cu atu hi minung zaruk reng lo nih van zoh a si cang caah part tuzan bia kan i ruahmi hi part 1 part 2 part 3 tin kan kal lai i hoi hlan bik ah Pu Pu Vic kan van sawm lai i amah nih a ṭha bik a timi kha part 1 ah a van kan chim lai. Cu part 2 part 3 cu amah a biachim ning tete zong in ngaih in khan hal awk um si le halnak le lehnak tete zong kha kan hon tuah lai. Tuzan ah rak kan zohtu mipi miphun a dawtu vialte nan cungah kan i lawm. Share nan van tuah thluahmah. A rak lut tharmi nih Vaurawng phei share a tuah lomi nih Vaurawng phei share tuah dingin ka van in nawl ṭhan hna. Arfi pek kha a si khawh rih lo caah khan share tuah kha ṭang ding. Cun follow tuah zong kha zaangfahnak tein rak tuah thluahmah u. Vaurawng hi mipi nih a thazaang kan derter a si ahcun kan dothlennak ah hin tampi sunghnak, zatlaknak, thazaang dernak a chuak sual lai ti kan phan caah ahopaoh kan i hnek i hi Vaurawng team hi kan hun dir pengnak a si ti zong kha mipi nan sinah van in thanh chih hna ka duh. Asicun upatnak kan in pek atu cu Victor Bik Lian amah nih a hmasa bik biachimnak caan amah caan kan hun pek lai i kan in sawm. Pakhatnak ah bantuk caan ṭha nan ka pek i nan ka sawm ca ka lawm. Cuhlan tung tampi nan rak ka sawm tawn nain kaa tel kho bal lo. A zeidang ruang kha si lo, manh lo deuh zong si cun a zeimaw caan ahcun zei he chim awk khi ka ngeih hnga aw ka ti ka ngei lem lo i ka hei el cawn zong kha a um. Sihmanhsehlaw tuan caan ahcun tlawmte chim ka duhmi um. Le pakhatnak ah tu ka chim bantuk khan lunglawmhnak nan sin ka chim. Pahnihnak ah vaurawng hrimhrim vei hi upatnak peknak chim ka duh fawn. Appreciation. Ya tiah cun zan fachiar nan ṭhu i a caan nan pekmi le pehtlaihnak nan tuahmi vialte hi kan miphun tuanbia a si. Cun atu ahcun kan miphun nih kan ngeihmi media lakah a ngan bik platform pakhat a rak si. Hi thil hrimhrim zong hi upat awk tlak miphun ca nan ṭuannak si. Kan hnulei nan chim ka theimi million panga leng US dollar million panga leng fund kan rei cang timi cu kan Laimi tuanbia zongah record pakhat a si ti kha chim ka duh. Cun cu hlan zongah pikhat te chim ka duh ṭhan rihmi cu zei a si tiah cun atu lio i kan ram caah do kan thlen tikah nunnak a liammi hna kutke khim lo cun zei kan ti lai hma fakpi a tuarmi hna anmah an siah an chungkhar an siah zeitluk in dah an lung a va len le a va fah lai timi zong khi ka ruat. Nizan nai hrawng hrimhrim thi le lo vun tam kan fa kan nau le an vun thi cuahmah ti kan theih tikah khan kan lung a fa. A zawt hin a kan zawt. Hi hi keimah zong ka tuar ngaingai tawnmi cu a si ti cun a cheu nih cun nan ka theih lai. Keimah ka nu hrimhrim hi lungkuainak in a rak thi si. Ka naupa hi keimah he dothlennak a rak kalṭimi ka naupa he ralkut in rak thi. Keimah zong hi a thi tiah rak ka theih. A lung a kuainak bakin kum sarih kum riat reng lo a ngor i ma cucun a thi. Zeitin dah a lung aa hnem tiah cun Pathian Pathian sinah biatak tein Pathian sinin hnangamnak a kawl le dongh a thi lai ti ahcun hnangamnak kha a hmuh. Caah cun u le nau hna, chungkhar rualchan zeitluk in dah hi bantuk no lio te ah miphun le ram caah zohchunh awk tlak duh an nun lingcing ah an kan liam tak thluahmah te khan nu le pa ca ko zeitluk in a fah lai timi ruah zia ka vun thiam ai. Le zei paoh si ah kan mitthli kha zei kan ti lai Pathian nih kan hnu sila minung le minung kan i hnemhnak hna hi cu zeihmanh si lai lo. Le tuan caan ah kei chim ka duhmi hi a tlangpi in pali si. Dal khat hnu dal khat in ka chim lai ya ti cun vai kan miphun ca chim caan cu rua cun a biapi rua tiah ka ruah. I keimah zong cu political scientist cu ka si lo nain hi rian hi kum 30 le kum ruk reng lo ka ṭuan ve cang caah hin tampi kan ṭuannak chungin kan theihmi le kan hngalhmi le kan hmuhmi tete kha vun in hrawmh hna ka duh. Ya pakhatnak ah ralkap cozah kong le zeidah an i timh timi hmai sibik ah a theih nan theih cia si zongah vun in chim ṭhan hna ka duh. Dothlen sorry uknak an lak hnu in ralkap nih hin an i tinhmi thil kha an kalpi peng ko. Cucu zeitin an ti ti cun lo ngan ci nga yet an ti thil panga an kalpi peng. Cucu February ni 24 kum thong hnih le kum 21 ah khan declare an tuah in timi cu tu election commission kha kan remh lai kan ser lai thar Yukaupui commission mu a pahnihnak ah COVID kan doh lai an ti mah lio kha COVID kha a dih rih lo caah COVID kha thiang tein kan doh lai an ti A pathumnak ah mah COVID ruangah khan siseh cun atu i dothli zei kan ti lai uknak an lak ruangah buaimi chung khan immediate recovery siloah vun i vun i hrimnak kan tuah lai. Mah cucun an ti. Mah cucun NCA timi Nationwide Ceasefire Agreement NCA process kha kan tharchuah lai kan nunter lai i cun election kan tuah lai ti si. Cucu a tlangpi panga khakha February ni 24 kum thong hnih le kum 20 kha khet an si. Ma cucun tuah ma cucu an tuah peng ko tu tiang. Kum thong hnih le kum 22 April thla khan maw April thla khan ni kum April thla khan Min Aung Hlaing nih tlangcung hriamtlai vialte kha a sawm hna, biaruah a sawm hna. I bia cu biaruah sawmmi i hei chimmi radio zong in hei chimmi television zong in hei chimmi ci le si ti cun rak ra u upa rak ra u ti si upa pawl kha nan rak ra le hriam a tlaimi upa pawl kha zeihmanh vei timhtuah ciam um lo tein cucu kan ceih lai khakha kan ceih lai cutin um lai um lai ti um lo tein rak ra u nan duhmi kan i ceih lai keimah kudai he kan i ruah lai ti hi a sawmmi hna si. I cucu hriamtlai pawl sinah mah a sawmmi hna cu zeidah ahodah a kai ti ahcun atu i kan theih lengmangmi hna bu bu sarih hrawng in kai. I atu i a do lomi a do liomi bu thum bu li hi an kai lo. Cun PDF an kai lo. I pakhatnak ah cu a do a kaimi hna cu ahodah an si ti ahcun Yakhai i ALP kan timi hna khi an si. A pahnihnak ah vei ah Karen lei kan tuak si ahcun DKBA kan timi hna khi an kai. Democratic Democratic Karen Benevolent Army ti si. A pathumnak a kaimi cu anmah Karen ṭhiamṭhiam a KPC an ti Peace Council an kai. Cun Lahu Democratic Union ti Lahu an kai. Cun Pa-u an kai PNLO. Mah cucun RCSS timi Restoration Council of Shan State timi maw mah kha khi an ngan. Mah hna hi bu ngan an si. KIO atu KNU he aa tiami bu ngan an si. Cun uh, Munpi Party kan timi New Moon State Party khi an, an kai. Cucu bu sarih cu an kai pinah mah hna he vei zeimaw caan ah khatmi aa khat lo zong in ruah khawhmi phundang i kan chim si cun Taluk ṭhengṭhunh deuh pawl kan timi hna. Cucu ahodah an si ti wa UWSA kan timi hna kan kai ve. Cun Maila kan timi hna khi mu Maila kan timi hna khi NDAA an ti si si a ngan ngai ve mi an si sa cu hlan i Bamapi Communist Party kha phun thum ah silo Communist wada i ah ṭaihpuai a rak dotu kha miphun hoih in an dir ve i Kukan le Wa le Maila tiin an dir cu mu. Mah belte Kukan kha cu an kal lo. Maila le Wa le Shan bu khat a simi SSPP timi khi an kal. Shan State Progressive Party ti si. I mah cucu an zapi te kan chim se cu pahra an si. Hriamtlai bu hra kha Min Aung Hlaing an kal. Zeidah an ceih timi cu hnu deuh ah ka van chim lai. Cun nizan nai hrawng te khan zeidah vun um ṭhan tiah cun nan theih bantukin Taluk nih an hnek hna i atu i Yakhai Arakan Army kan timi siseh cun tunai i ka chimmi Kukan pawl kha siseh cun a dang pakhat cu vei hi zei kan ti lai Ta'ang Palawng kan timi hna Palawng miphun pawl hi mu mah bu thum hi cozah i chawn ning khan an vun hnek hna. Cucu Taluk nih khan kan hnulei te zong kha anmah zei kan ti lai Maila khua tu i maw Maila Taluk ramri khua khan Kawlram in ralkap pawl an ra annih zong kha an kal ve an tong i i aa tong cangmi hi cu bu 13 an si tinak si. Hriam a tlaimi bu 13. Cu hna cu zeidah an ceihpi hna tiah cun tuan deuh i an road map a simi ah khan NCA kha kan peh ko timi kha kal an ceihpimi hna a si. Cu an ceihpimi hna cun kan theih awk ah khan a bik in atu i 2008 Constitution timi mu nun kum thong hnih le kum riat vei hi uknak phung kha zei zawn hi dah rem nan duh zei zawn te hi dah hi hin si deuh selaw federal ah kan ser lai hei ti pungsan khi si. I a detail cun kan chim lai lo i voi thum cio reng lo an i tong i atu hi a voi li a voi nga nak an i ton si. Atu ni zan ti ni ko ko ai an i ton mi vialte kan fon si ahcun voi nga aa tong ding kan aa tong kan mi an si. I Zeidah an ceih tiah cun tu kan chim bantuk in an ceihmi cu 2008 Constitution ah hin a zei zawn hi dah nan duh lo, a zei zawn hi dah zeitin in dah i ceih seh, i remh seh ti nan duh timi kha an ceih. I cu pin ah atu nan theih bantukin Kawlram ah Nainganyi party hmapung ṭing khuin timi kha an vun tuah i cucu UEC tuan deuh i ka chimmi Yukaupui Commission nih khan dan le dun thar an vun tuah ciammam i Kawlram ah mah ning khan hmapung nan ṭin ṭhan lei ti si nainganyi party vialte kha i 50 leng nih an ṭin i a tawinak i kan chim si cun mah an party hmapung ṭin kha a buaithlak ngai. Phundang i kan chim hoi hna si ahcun cheukhat an upadi ning si ahcun member ting khat na ngei lai. Cun Kawlram ah myone 330 um i 50% 165 zung na on lo si ahcun naa tel kho lai lo hei ti bantuk pine a sit timi kanmah pine lawng ah kaa thim lai ti si ahcun pine party caah cun thonghra na ngei lai phaisa cu zat na ngei lai ti bantuk an timi vialte kha hiti upadi an ser bak khan aho hmanh khi i tel kho lo ding khin tuahmi upadi bantuk khi van si. Asinain cu tho cu lak zong ah cun 50 le ti nih khan hmapung an hei ṭin. Tlangcungmi tampi a ṭimi zong kan nih Chin tu hi cu pakhat aa tel in ti nain mah kha fiang in kan thei ṭhan ti lo. Cun zeidah an tuah rih tiah cun anmah nih khan zei kan ti lai federal kong ah a ciampe committee pakhat an chiah an ser. Cu ruahnak petu committee cu Dutia Buchoci pakhat nih a hruai hna i zeidan lehla tiah cun minung pali an si. India he India kong hen lehla India Constitution a bik in India Constitution hmanh ahcun atu i governor mu governor an timi khi mah khi khi le pine karlak i an ana pawl khi an va zoh tawn ti si. A pahnihnak Nepal Nepal Constitution an zoh i cun Australia zong kan zoh ti si. I mah nih khan vei kha ruahnak a pek hna lai. Zei kan ti lai atu i hriamtlai bu an siah political party an siah. Cun au cu a vun dot ah nan theih bantukin atu zei ah dah an phak tiah cun atu August hin thlaruk bak kha Min Aung Hlaing nih hin ralkap atu i SAC timi state zei kan ti lai Administrative Council timi kha mu Sakasa Sakasa kha thlaruk an vun thawn ṭhan lai. An vun thawn ṭhan lai i cucu February ah khin a va dih te ding va si hnga. Cu chungah cun an i timh ning si ahcun atu i tuan deuh i ka chimmi Pi Thawng Suh Ngin Cheng Ngila khan kha tuah an timh. Cucu October hrawng hi a va si lai ti khin ruahnak an nei. Yoi puai kong hen chim ti lo. Nan thei lem ti lo yoi puai kong an chim hi nai hrawng um tuk ti lo. I ma cucu Pi Thawng Su Ngin Cheng Ngila khan cun tuah lai i atu hriamtlai bu 13 he an i tonmi a zei zawn hi dah na ṭhawng si che kan upadi ah kan rem lai ti identify an tuahmi vialte kha zei hnatlaknak an tuah lai. Cucu zei kan ti lai political adoption silo mah an hnatlakmi tete kha Pi Thawng Su tabo tu sa cheu hei te pungsan in chiah an tim. Mah hnu ahcun kum 2000 le kum 24 February a vun phak tikah cun an kan chimh ning ah Min Aung Hlaing nih hin sahkah sa hi thawnnak nawl ngei ti lo che khan mah upadi cu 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 ka thei lo tingten asinain an chimmi cu vei kha ingsong a sui ah kan ser lai ti si. Ya tu cu SAC kha a ye paw vei kha a si kho ti lo i ingsong a sui ah in kan ser lai caretaker government so interim government mu mah kha kha vei nainganyi party si hna seh cun anmah S ralkap lawng si ti loin hriamtlai bu a cheukhat zong an i tel lai ti khan incentive duhnak khan rak pek hna. I cu February a dih cun Yoiko puai ca kha an i tim lai. En hei ruah ning ahcun hiti buaktlak in kan tuak ning ah kum 2024 November November hi Yoiko puai an uar ngai cu mu tu kum 2010 November peng an tuah i November khi va si dawh si tiah kan ruah. I cu tikah Yoiko puai an tuahmi cun a rak chuakmi parliament nih khan atu nai Pi Thawng Su Ngin Cheng Nyi La khan pungsan nih an zei kan ti lai an hnatlakmi vialte ning khan a chikhan upadi hi federal bantuk in kan thlen ti kha kal an timpi mi si ti kha fiang tein kan theih. Cun a kan chimtu zong kha an um le. I cucu hei kan hei ruah tikah tluang te khin hei tuah kho hna selaw mah khakha kan ram i a phi si maw ti si ahcun a si lo. A phi si lo. Mah nih khan daihnak zong a chuahpi lai lo i zei kan ti lai vei zei federal zong a kan phakpi lai lo, democracy zong a kan phakpi lai lo. I cuti si kun ah anmah nih cun hei thi deng an tuah ve i vei atu ai hin yeko puai zei kan ti lai tuahnak ding tiang zong khan zei kan ti lai minung minung cazin lak le vei te pawl zong kha zakhat ah 90 cu kan dih cang hei ti bantuk khi an chimmi khi I biahal awk ummi cu mati si ahcun mati si ahcun alternative a zei in dah kan tuah a phi chuah lai timi kha na ngei i a ruatmi nih cun tuaktan hau cang. Si ahcun mah a phi cu ralkap nih kan kalpi le in timi cu tu minung hriam hriam bu hriamtlai bu bu hlei bu hra nih cun an zulh hna a fiang i bu thum a fiang rih lo. Naingai party 50 nih an zulh hna ding a fiang i yate anmah kut cung an um. Cuti an kalpi ah khan ram ca a phi a chuah lo ding si ahcun alternative kan kawl hau. And what is that alternative? Kha tikah atu ah a do cuahmah mi hna nih hihi nan duh lo si ahcun zeidah kan duh timi kha cu kan chim hau cang. Zeitin lam in na kal sila phi chuah lai. Chimmi dah kan ngei maw, ruahmi dah kan ngei maw, ṭialmi dah kan ngei maw? Mah kha kha alternative hi a um maw kan ram ah silo hiti hin dah aho hmanh tho kho lo lak tiang in vai i ka i do i i tei ding kha a lam kha kan kawl lai timi kha atu lio i hriamtlai upa hna zong i an khua an ruahmi an tuaktan cuahmahmi si. Cu vial cu a voi khatnak ah chim siselaw a voi hnihnak ah khan voi kha kan thazaang kha kan bala kha zeitluk dah si timi kha kan vun chim le si mu. Ka lawm. Okay. Kan i lawm tuk. Ah, tuzan na bia ngaih hi ah si nangmah sin i kan theih dingmi bia hi tam tuk a um i tuzan hmanh an kan lim lo kho men na sum ren lo tuzan kan lim lo zong si le thaizan zong a herh ahcun peh law law a hau lai na khual tlawn i na van i dinh kar te si lai ti kha kan dirhmun zoh in zeicah ti si cu atu na chimmi pawl amah thil sining taktak thil a chung taktak thil sining khika lei cawlcanghnak a chung taktak pawl kha tam tuk chim dingmi na kan neih tikah khan kha kan theih a hau mipi nih hrimhrim in viar in a leng pavuan lawng si loin thil a chunglei vialte thil umtumi thil umtu ning na theihmi paohpaoh kha na van kan chimh lai caah khan a tam lai i tuzan kan lim lo zong si le thaizan ah kan hon peh ṭhan nak ding in program zong kan hon kan hon tuak tan lai. Siseh cu kha vial kha a voi khatnak van seh law van peh thluahmah zong kha ṭha ko lai cun atu a part two-nak kha cu sau deuh zong in a tlamtling deuh in khan van chim kha ṭha ko lai. Na bia ngeih kha na biachim kha ngaih a nuam tuk le a tawi tuk in kan van theihmi kha a si ko i update kan nei el maw update pek dingmi a hotel Ah, biakku nih pakhat nei. Ka nei, ka nei, ka nei. Phone an thei kho maw? Thei kho. Le ka zon hin Sang uk sinin dollar 50 rak lutmi kha kan hmuh le a cungah lunglawmhnak tampi kan nei le cunin zahan zan i thawhmi ah khan kan van that manh lomi te a um le thla thang sinin 150 kha kan rak that manh lomi sin a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cunin Lulpilung khuami zathang sinin dollar 100 100 200 300 300 ka hmuh tinak si. Kan lunglawmhnak za pei beng hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. 300 na hmuh tinak si. Kan i lawm taktak. Kha Vaurawng phei share a tuah rih lomi a rak lut tharmi pawl atu hi minung thongkhat deng nih nan si, thongkhat deng nan si. Share tuahmi kha a tam rih lo. I cucaah cun zat ceu hmanh nih share nan tuah lo caah khan share van tuah u law minung tampi nih tuzan bia hi ngai hna seh ti kha kan duh kan ti cang kha. Tuzan bia hi mi tampi nih thei dih hna seh ti kan duh kha. Cucaah cun share tuah kha rak kan bawm u. Midang te update tuahmi dingmi nan nei maw? Nan mit hmai zoh ah nan nei lo le je hi nei lo siseh. Ti si ahcun biak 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 ku hla fung kha te van kan sak piak ta law. Tuan ah khan Je nih a sak i cu khawh cun bia kan peh thluahmah ko lai cangin van i dinhnak ah bia kan peh lai. Biakku hla sak dih in bia kan peh thluahmah cang lai. Bia ngaih a nuam tuk. A herh tukmi lawngte. Hello, Pumai lawm. Atu ka rak sak dingmi hi Lairam na dam maw ti sile a phuahtu hi Salai Tuan Ling, Tuan Ling Thang a si. Falam hla vun sile Lai hla in khin keimah nih ka vun leh chommi te ka si lai. Chuahsemnak Lairam te na dam maw? Tlanglak i chokhlei le senri pa Thinghluai nim kungpar i fiakfai va aw dawh he ka ngai e ka ngai e kan Lairam hi. Maw Lairam Lairam te na dam maw? Hmuh lonak sau hmanhseh kan philh kho lo. Kan ngakchiat lio sianginn le kan tlon lennak vun ruah ah lung a leng mitthli a tla. A hlan i khukṭhi rual hawi dawt hna cu a cheu cu thlanmual an kan liamtak cang e. Kan nun chung dam tein ton ṭhan i zuam u. Maw Lairam te na dam maw? Chuahsempi u le nau nan dam cio maw? Kei cu e thangvai ram tluang dang ah chaw le va kawl in lei vakvai tiang hi ko la thla ka cam dam tein ton ṭhannak ding zil thli tiang hrannak hmun kan ram nuam hi ṭhal caan ah lung a leng va aw dawh ni zodai certi thiang te ka ngai ka ngai e Lairam maw Lairam te na dam maw Lairam maw Lairam te na dam maw Lairam maw Lairam te na dam maw? Hello. Kan i lawm. Ah, thla thar a lo. Aho phuahmi thla si? Phuahnak sau maw? Sau maw? Ah, a sau ko le. Hla hlun pi khi si le ka chim bantuk khan Falam hla si la phuahtu Salai Tuan Ling Thang si. Falam hla kha si le kanmah khol tin khan ka vun i leh le ka vun sak mi si. Ha tuk ne kan i lawm tuk. Ah, asiah cun tu hi bia chim dingin kan pu kan van sawm ṭhan ko lai i sau nawn zong a poi lo. Tu hi biangeih kha a nuam cem a a nuam cem a kan theih ko. Siseh law upatnak kan in pek e nangmah caan. Vek. Alom. Le pahnihnak ah i ruahṭi hna seh ti ka duhmi cu tu a dotu hna kong hi si. Hodah a do tu lio ah hin Kawlram tu kan chim bantukin hriamtlai bu hi buaktlak hi kan tuah si ahcun kan tuak si ahcun ah bu 17 khan kan um tu lio ah hin. Hi bu 17 chungah cucu tlangcung mi maw bu hra cu ralkap he an i chawn. Bu thum zong an i chawn natein zei dirhmun nan um te le ti kan fiang rih lo. Aa chawn lo pawl cu hodah an si nan theih bantukin kanmah CNF pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah KIO, KIA. A pathumnak ah KNPP, Karen National Progressive Party. Cun a palinak ah cun KNU, Karen National Union. E kannih Chin ah hin plus kan vun nei cucu atu ah hin CDF pahlei sarih kan nei. Cucu uh, vei vauruang dothlennak no Spring Revolution aa thawk in a chuakmi. Cun vei ah hin uh, Karen ni kan timi ah hin anmah KNPP, KNA, KA ralkap pin ah hin KNDF an ti i mah i aa telmi hi an tam ngai. Cu lawng hmanh si lo hlan i vei ceasefire rak tuahmi vei pawl zong kha an i tel. Zei kan ti lai border guard force kan rak timi hna zong kha an i tel i ṭhawng ngai a dirmi KNPP hruainak in atu ahcun KNDF ti khin an bia khi an ralkap min khi a lang deuh. Cun KNU, KNU hi cu kan theih bantukin annih hi cu Kawlram ah dothlennak sau bik a tuahmi an si, a ṭhawngmi zong an si. Cucu phundang in kan vun zoh si ahcun a zei, zei kan ti lai Pathian thil ser hi ka hei ti. Zeidah a kan duhsak piak na hnga ti Khrihfa Kawlram i Khrihfa ram ti chim khawhmi cu mah pali lawng hin kan si. Kachin, Karen, Karenni, Chin. Cun tunui u hna hi hnu ah a chuakmi PDF. PDF in an theih bantukin zeizat set an um hi kan thei lo. Zeizat an um hi kan thei lo i cu underground zong kha an tampi i phundang i kan chim si ahcun a khua kip hin PDF um hna si lo. Cun NUG nih an chimmi cu 459 an ti ma 469 ti battalion kan nei ti si. Mah cu zatzat cu an um zong ah khin tahchunhnak ah battalion pakhat kha minung pali panga lawng hin an chim duhnak si ahcun si kho men ralkap sining tein battalion pakhat tling ding te ding ahcun cu vialte cu si awk a Asinain kan mit hmuh ah a fiang ngaimi cu Sagaing le Magway ah PDF cu an ṭhawng. Cucun tlangcung hriamtlai he zong biatak te rian a ṭuanṭimi hna le aa bawmmi hna an si. Cun Karenni ah hin an ṭhawng. Karen ah hin an ṭhawng ia tiah cun Karen ah hin tambik an rak tliknak si atu tahchunhnak ah tu Lion si cawng hei ti Cobra si cawng hei ti bantuk pawl khi khi pawl khi special force an ser hna i domi pawl an si. Le cheukhat hriam kong he cu le cawlcanghnak kong he cu kan chim lem lai lo i biatak tein anmah K3C kan ti ko hna cu mu. K cu K3 timi cu Kachin Karen Karenni C cu Chin. K3C nih plus atu i zei kan ti lai PDF pawl he hriam he biatak tein kum hnih le cheu an vun deuh tikah atu kan ruah ning ah Kawl ralkap hi kum 70 le kum nga chungah a derthawm cem dirhmun ah an phan ti khin kan ruah. Cawl kho lo dedeng, cawl kho lo taktak khi cu si lo eh. An thazaang der lak tiang in hin hi kum hnih le cheu chung ah hin an cang ti hi cu hohmanh nih el awk ṭha lo. Anmah Pu Dain zong nih an chimmi cu zakhat ah 50 tluk hi cu Kawlram hi kanmah uknak tangah pennak tangah kan chia kho ti lo ti an chim bak. 170 mi nih 170 mu 170 anmah pennak tangah kan chia kho ti lo ti tiang khan an chimmi dirhmun cu hi atu i ka chimmi a dotu Buli te ko selaw Buli le PDF thazaang hi zeican zei na kan ta lei zeizat an si ti awk hi chim har ngai. Cun vei zong hi a bawmtu zong hi an ṭhawng ngai NUG hi a bawmtu bik hi an hei si ko i annih zong hi vei khuaruahhar ngai in ramdang ah tu kanmah bantuk hin fund an raise i he ti an ṭanpi hna i anmah zong nih an serthiam cu e vei Sagaing hrawng Magway hrawng siseh cheukhat Karen ram i sakhan tingpuan timi tete kan hei hmuhmi khi cun nan YouTube ah hei thlah ko caah khin kan hei hmuh ciomi khi si vei vei kha phundang in kan chim si ahcun a zei battle vialte dohnak vialte hi kan tei vial cu Mirang holh in an chim tawnmi we won the battles i tuknak vialte kha cu kan tei. San bigger question a ngan deuhmi cu do we really win the war? Ralpi hi ta kan tei maw ti kha. Hi battle teipuai kha cu kan tei ko nain ralpi hi kan tei. Siloah zeitik ah dah kan tei lai, zei can dah a rori lai te bantuk kha atu i ho paoh nih theih kan duhmi le chim ciomi cu si. Cun a pahnihnak ah kan chim lengmangmi pakhat cu keimah zong biahal ka ton tawnmi cu zei can dah kan ro lai. A nai cang maw kan teinak ding ah ti bantuk kha si. Mah bantuk kha a solution um lo. Actually khi phun nai kan chim a phi um lo. Ahohmanh nih an chim khawh ding ti ni mun zong si lo. i military solution ral i teinak in a phi kan chuah lai timi le siloah political solution political a phi nei ngai i a phi hi bia i ruahnak in dah kan kawl lai timi pahnih lawng sanan nan thei bantuk in tulio bantuk chan in biachim har ngai mi cu sitcui ma suinui sia masi ti bantuk kha biatak te man i chawnh awk um lo nan ni hei chawnh hau lo ti bantuk i ruat mi zong an um cun vai crush kan tuah le a piat bakin kan tei ko lai ti a ruat mi khan um a cheu nih si kho lo timi khan um i tuzan caan ah hika hin a zei set khi dah timi kha cu chim awk ka ngei lo asinatein cu ka chim hlan ah ram kan dothlennak kan tuak tikah khan Kawlram pumpi huap in pakhat kan, kan ngei tuah hau. A pahnih ah tlangcungmi, a pahnihnak ah tlangcungmi kan huap in khuaruah dingmi a um. Cun a pathumnak ah kanmah Chinmi chung zong in kan ruah awk um. Analyze ṭha tein kan tuah hau. Cucu kan kawl hlan ah international ramdang kong he kan vun ceih ta lai. Kawlram kong ah aa thlak cemmi le aa thlak bik ding a simi ram pawl an i thlak ning pawl hi ka vun chim ta hna lai. Pakhatnak ah UN. UN Security Council, UN hi keimah kulai zong hi voi hnih voi thum UN lobby ti hi cu kan rak kal lengmang. New York ah kan kal, Geneva ah kan kal, Human Rights Council ah kan kal, General Assembly ah kan kal kan ti, Security Council ah kan kal kan. So UN kha kan target pakhat a si. He ti advocacy kan tuahmi chungin a phi a chuakmi pakhat a si ti cun UN Security Council resolution cucu nikum December thla an tuah. Mah resolution an tuahmi kha a thu chia ngaimi silo aa phundang ngaimi cu Taluk le Russia nih Voidang ah cun an rak kat kuat zungzal. An rak duh lonak kut an rak thlir lengmang mi kha tutan ahcun abstain. A ho ṭan lo te khan a kut aa si a thuh. Mah cucu pei zei kan ti lai ṭhancho deuh pakhat ah kan ruah. I bik ah cu UN resolution nih cun ASEAN nih hin an i hmaithlakmi lohma an i lakmi hi vei a ṭha an ti i bawm seh ti zong khi an hei timi si ASEAN kha. ASEAN dah zeitin an ti ti kan vun ruah ṭhan lai vawlei cung a bu deuh vun kal si lo maw? ASEAN hi ram hra atu cu ram 11 an si cang lai. Kawlram zong hi ASEAN member pakhat a si. I a buai tuk lio ah khan Indonesia mu kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan amah Min Aung Hlaing hrimhrim khan rak sawm ve i Kawlram aiawh in Indonesia ah mah lio ahcun ASEAN zei zei kan ti lai chairman cu Brunei rak si ko nain Indonesia initiative in an rak sawm. Bia tiah cu ASEAN member pakhat a si ve tikah kha an a kong amah tel loin a kong ceih kha a ṭha lo hei ti lei cu an sawm ve kha an ceih i hnatlaknak panga an ser. Cucu ASEAN 5 point consensus timi si. Mah ASEAN 5 point consensus cu Kawlram zong ah hin vei ama khan deuh kan ti silo ah a hak deuhmi pawl nih cun ASEAN nih cun zeihmanh te bal lai lo anmah cio zong khi zei kan ti lai dictatorship a simi khan tampi ve cu ASEAN ram a silo ah communist pung phai phun phai a aukmi zong khan tampi annih ṭanpinak hi cu zei si lai lo ti a duh lomi zong khan um bantuk a cheu nih cun hi zong hi thil ṭhahnem thil ṭhahnem a si ve ko lai ti ruatmi zong khan um ve. Ya tawinak kan chim si ASEAN 5 point consensus kha Min Aung Hlaing hrimhrim nih khan a min a thut ve ka zulh lai tiah. Cu hna cu zeidah an si tiah cun a panga kha cu a biapi lo, pahnih kha biapi lo, pathum kha biapi mi si. Mah cu zeidah si tiah cun pakhatnak ah immediate ceasefire silo de-escalations of conflict ti si cu mu cu sullam si tiah cun i kah i dohnak hi zor seh silo duhsah tein i ṭhum seh ti si. Cun a donghnak ahcun i kah i dohnak hi ngol siseh. Mah cu cu tuah khawh le cangka cu humanitarian aid timi mipi bawmhchanh Mu mipi a harmi a tli zammi hna bawmchan hi kan tuah lai. Cucu anmah nih khin AHA Center timi si an nei. ASEAN Humanitarian Assistance Office khi an nei. Mah office cu a ngaingai te cun disaster disaster nai mukha bantuk ca i disaster ton tikah bawmhnak ding an sermi asinain Kawlram kha cu war conflict ral ruangah a chuakmi harsatnak caah a herhmi mi harsa bawmhnak tiangah khan hmannak nawl kha an pek. I cucu pahnihnak i a biapimi cu humanitarian aid A pathumnak kha biapimi cu si. Cucu i si ti ahcun Mirang holh in ka vun chim lai. Inclusive dialogue. Inclusive dialogue facilitated by ASEAN ti si. Cucu cu hlan ah a khah deuh lonak cu dialogue kha ngei hna seh, bia i ruah hna seh, inclusive an zapi tein i tel hna seh. An zapi te kan ti tikah tahchunhnak ah NUG nih SAC a bia kan i ruah kho lo ti bantuk, SAC nih NUG a bia kan i ruah kho lo ti bantuk. Cun ho kan si zongah khakha um lo an i tel dih lai. Conflict partner aa do cuahmah mi an si ahcun dialogue partner an si khawh hau. A phi kawlnak dingah khakha in khuaruah ning si. Cun an vun chapmi cu facilitated by zei kan ti lai ASEAN ti tikah members of ASEAN state ASEAN nih zei kan ti lai zohkhenhnak siloah sawmnak siloah tlangtlaknak in i tuah seh. Hi ti cu kanmah ting kum hra bia kan rak i ruai tlangtla tu um lo nai lu ci um lo i a vu bantuk hi kan si. So ya tu cu si lo nai lu ci um lai cu cu ASEAN si lai ti kha mah ti tuah ah khan a phi an kawl lai a ṭha bik lai ti kha five point consensus cu an tuahmi cu si. E tampi nih a duh lomi um a si kho lai a duh lo ti cu si lo a si kho lai lo ti ruatmi kanmah chungah khan kan tampi. Asinatein cheukhat bu cun a dotu bu hna zong nih hin khua an ruahmi cu hi a si khomi si ko. Ya tiah cun a biapimi cu atu ningin vei hi i do i do i i tei lo tiang i do i thaba dih cikcek hnu tiang khat cu a si kho lo a rawkmi tam tuk. Atu te hin donak hi ngol seh tlik le lek a tli a tli lemi hna rawlṭam ti halmi hna i bawm seh cun hnu ah bia i ruah hi a ṭha bik ti a rut zong khan um ve. A dang ramdang mi actor pakhat cu nan theih bantuk kan nih Laimi US ah kan tam i US Burma Act oh Burma NDAA ti kan chim uar ngaimi si mi hi zong hi US cozah nih zei kan ti lai ṭha tein bill a pass mi a si. Burma Act voi khat voi hnih voi thum reng lo hi vau ruang nan ceih zong kha ka rak ngai bal cang. E kha cu ka chim ti lai lo phun khat a si ve pressure pakhat US nih zei kan ti lai a tawinak kan chim si cun hriamtlai zong siseh NUG zong siseh cun a dangdang zong bawmh ding si sinatein hriam belte nan cawk kho lo ti si hoi. Cun a dang pakhat cu EU EU zong hi Kawlram kong hin a biapi mi si ve. I zeicahtiah cun anmah zong nih special envoy ti a thu kuzali tiang khan siami ram si ve maw? A tampi khan chel ASEAN thotho kha ASEAN thotho kha kan dirpi ti si. US zong nih cun ASEAN thotho kha ASEAN initiative kha ṭha an ti. A biapi bikmi cu India le Taluk. Kawlram ah kan duh zong duh lo zong ah kan orhlei ah India billion pakhat le 1.3 billion reng lo minung. Kan ke lei ah Taluk 1.4 reng lo mu ya lu yi ngei. Mah tikah geopolitics kha a biapi tuk. Geopolitics kha biapi tuk pinah miphun ngan tukmi a tam tukmi hna karlak ah kan um tikah anmah India le Taluk i tel lo le anmah zei kan ti lai vun i thlak ve lo ahcun thil a si kho lomi a tam tuk. Atu kanmah India kanmah Chinmi zong mu ramri phit usila kan dih bak cu. India politics hi a biapi tuk. Mah cucu a caan kan ngeih tikah a dang tein kan chim ṭhan te lai. I kei hon nan cun phundang ka hei ti tawn mi cu ram hnih ngei bantuk kan si lai mi hi ka man ṭha ka ti. Mizoram khi kan ram bantuk, Chin ram hi kan ram bantuk. Atu hi kan fa kan farle tete kan fale zong nan umnak hi India sa ko rua ka ti. Kan keimah zong atu voi li voi nga reng lo ka tlawng cang tu a buai hnu hin ram hnih ngei bantuk dawh kan si ko cu. Anyway, a biapi tuk India. Cun hmanh in a biapi mi cu tu ka chim China. Taluk cu Kawlram he kan i hla ramri lawng kan i neih lawng si loin he tan sui chan lio pi so a hlan pi kan po an i ti cu mu Kawl hen rem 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 he an i zuam cun an sipuai caah an mit a hlang tukmi si. In an theih bantuk mi sung dem hei te bantuk cun phakan hrawng khamti hrawng chau sing vialte cu lawng hmanh si lo i khi India hram tiang Yakhain ram i rili tiang khan rak cuan i tlanglawng lam zong phun an tim pipeline hmanh ah cun sui cang cu mu. Kha tikah a biapi tuk an ca mah vialte i ni miu nan hmuh ngeimi kha billions of billions of dollars. Hiti a rawhral ding khan duh lo ho nih. A rawhnak chal in an invest a rawhnak chal cun Kawlram khan duh le an kan ting hual lai. Hi tiang khin a nganmi an si. An ngan tuk. Cacun Taluk i a khuaruah ning kha kan Kawlram ca hin a biapi tuk. Sipuai ca zong a siseh. A bik in atu Min Aung Hlaing zong i a tha a si cun a vai a tlau kho mi si cu chikkhat te. E ka hei chim duhmi cu Taluk a biapi tuk. I atu ah hin kan vun hmuhmi cu si tuan deuh i nichuah chaklei ummi vialte hi Taluk kuttang cu ka chim lai lo natein Taluk vei vei thiangṭhut bantuk an si. Thiangṭhut bantuk. Tahchunhnak ah wah te hna zeicahdah mah tluk thazaang ngan in an um khawh Taluk ramri ah. Maila te hna. I Taluk i tel loin khi tiang tiang a ngan kho ding khi an si lo. Cun Taluk i tel loin khika chaklei a dotu vialte hi cawl khawh zong si lo. Eh, mah kha kha ruah chih lo hoi atu hoi na cu kan than kan thin a phan mi cu atu AA siseh Ta'ang siseh Kukan siseh chawnu atin an el kho ma el kho la an nih khong to nan si cu khong to nan si keimah Kuraing hrimhrim hi KIA he rak i chon lio ah khun ming ah Taluk an ṭhu ve KIA le Aung Min an i chon ni hnih vei zei kan ti lai tette bantuk hin kan rak dirpi ve hna hi a donghnak ni kan duh lo timi cu ngah bak lo Taluk nih kan duh zeicah dah duh lo nak nawl ngeih ti khin vei khi bia khi bia hal khi chuak kho men kan ram kong pe kan i cei ko zeicah dah duh lo nak nawl ngeih ka duh lo nga bak lo a ruang cu da si te cu atu mah lio ah khan khi Kachin he khan vi tam tu an i do i IDP a tlimi kha INGO international NGO pawl nih rawl kan pek hna lei mah kha an kal umnak kha zalong tein an kal khawhnak hnga timi khi tlang khat te khi mah cucu sajian kan draft mi ah khan aa tel. Mah cu a si annih an khuaruah ning ahcun khi hna pawl hmang in American vei pawl Europe pawl kha an ra lai misifak bom bantuk khin an um lai Taluk a kan ṭhauh hlan tu lawng tein si lai ti khi an ruahnak si ko cu. I ka hei chim duhmi cu Taluk kha khawng tawn in a ṭan si cun tahchunhnak ah hei zoh Ningchai process lio zong ah khan au au hnai charter bak in vanlawng in khun in rat pi hnai ne pi lo visa hna khen hau lo cun a rak rat pi tok hnai wa he mai la he KIO he an zapi te kha kai u te kai tar ko cu e khong ton a hmang mi si anyway kan chim mi cu Taluk biapi tuk ASEAN biapi tuk cun US nih khin a vun ṭan deuh poah Taluk khen zual kan politics hi mah tikah ASEAN zong nih an thinphan mi cu an kan chimh mi cu hitin si Cambodia le Vietnam hi khi thazaang America le Taluk an i donak rak si cu phundang kan chim Cambodia war kan timi cun vei hi zei kan ti le Vietnam mah hi war hi proxy war an ti anmah le anmah cu an i do na tein an nohkhan cu American le vei kha Taluk an si chim duhmi cu Kawlram hi another proxy war America West le East hei ti ko seh silo Taluk le America maw Taluk le Europe maw an i donak hmun ah ser hlah usih. Mah ca cun ASEAN nih hin facilitate kan tuah lai kan timi si ti zong kha an kan chimh. Cun a dang pakhat a biapi lem lo na tiah an biapi pah ve mi cu Japan an si. Japan cozah nih hin special envoy timi an khan i atu i Nippon Foundation timi khi maw Nippon Foundation nih an an pupa kan tale cu Sasakawa timi khi nawl a ngei ngai. Min Aung Hlaing zong hin pumpak hin aa daw ngai mi sin te. E adang kan hriamtlai upa hna pawl he zong hin tahchun ah peace process lio ah khan facang tun tampi hna kha hlut hna vei hna development fund tete hna kha pek hna tahchun ah tu i Lekeko kan timi Karen Myawaddy pawng i Lekeko khi ho paoh PDF vialte an tlik dih nak khi tu cu bom in ka in hrawh dih mah zong khi Nippon Foundation nih a rak sermi khua cu si mu daihnak veinak caah tiin i nan theih bantukin atu AA le Kawl ralkap humanitarian ceasefire an karlak biakaltu kha Sasakawa cu a si ṭhiamṭhiam Japan. Cun vei zei kan ti lai yin hi hna hmu investment tampi an neih tikah an nih i an an bia le hla zong kha a biapi. A donghnak bik ah Thailand. Thailand hi ASEAN zong a si caah ASEAN bantuk khan kan ruah khawh. Nan zeimaw caan cu ASEAN he zakhat ah zakhat a kal ti lo bantuk Kawlram cozah atu i ralkap cozah ṭat bantuk rumro khan a um tikah tawinak kan sin zan nih Thailand zong cu ani election tuah ciammam hna ka tu Move Forward Party kha cozah form dawn si silole an form lo hmanh ah coalition an form lai an mah nih cun form kho lo Thaksin fanu te he khan tu he tu nizan ka lio zong ah khan August thla thok hrawng ah hin cun kan form cang lai ti speaker cu ni thim kho cang i Thailand hi nan theih bantukin kan tlik kan leknak kei hon an my second home ka ti ya ti cun 88 pi hlan pi khan Kawlram a dotu vialte kan pu Mangtling te chan in ke unu te chan in Thailand cu kan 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 i dornak si cun i anan ting hlan ah khan million pathum kan um Thailand ah hin migrant worker Kawlram mi atu million pasarih kan um cang ta si million pasarih hei tawk men atu thlakum hnih chungah Thailand i Kawlram mi rak tli mi hi million pali kan i chap kha tikah cu lawng si loin Thai Thai ramri vialte i refugee camp siseh IDP kan luh kan chuah rawl kan i peknak vialte Thailand a biapi tuk. Mah tikah atu Thailand atu lio an cozah cu ralkap cozah si ve cu mu ana ting cozah si ve buai thlak taktak mi ni hi cu kal dawh an si cang. I a thar a vun kai dingmi hi a vai vai democracy na su hen a hawikom ṭha ngai tiah ruahmi an si. Phundang piin kan ṭhut dir kan umtuning zong hi a vun awl deuh lai ti khin kan ruah. Ka chim duhmi cu Thailand a biapi. I hina international vialte nih hin tu tiang kum hnih le cheu chung a fiangmi cu Ukraine bantukin ahohmanh nih hriamnam in bawmh cu an kan tim lo. An kan bawmh ding si an kan bawmh cang hna. Asinatein annih nih atu i ASEAN 5 point consensus hmang in a phi kawl u ti kha an kan an kan chim in si ko. Atu tan zong Indonesia ka va kal ve vui nga kan kalnak si cang. Bia an cozah zong kan ruah hna ti Kawl ralkap cozah zong. Cun NUG zong kan ruah hna ti tu ta chun ka do zima ong mu nang an cheu in ji an kal lengmang ko bia ni ruah lengmang ko. Hriamtlai pawl zong zong kan ruah lengmang ko. Cun ngai party pawl zong khan sawm hna an ruah ko hna. A kal kho lo kha cu Zoom zong an ruah hna an i open ngai an ruah hna i an khuaruah ning cu atu September thla in an chim te ni zan ai submit an tuah tikah hi lam ṭhiamṭhiam in kan kal ko lai 5 point consensus ṭhiamṭhiam in kan kal lai i hi chung hin hi piahtanai a phi kan kawl lai. I mah khakha tu i kan chim bantukin inclusive dialogue facilitated by ASEAN timi kha nanmah tein inclusive dialogue timi hi kanmah nih cutin ti kan cu kan in ti bal hna lo design nanmah te to zeitik khin ah aho khin a vai tal hna so bia i ruah hna seh zei bantuk caan ah zeitik ni ah atu ah dialogue kan chim lai thaizing a si lai tinak si lo cu mu i tim to tu te ti khi an kan chim deuh mi cu si cucu ramdang cozah hna dirhmun a tawinak in ka vun sim sila cu vial vun i din ta ning la dang hlasak hna um sual ah update tuah hna nan duh sual ah. Kan i lawm tuk. Ah, nan bia ngaih nuam hringhran ne. Siseh, update a neimi te kan um seh update kan van ngai ta lai i update neimi nan kut clear kut clear hmasa paoh tuah ah biak ku na vik vak tha ngai tu zan hi kan i hmuh lo nak sau hi vau rong na rak na rak ṭhangcho taktak hi kut thlir ah Kan tei viar hna. Le uh, tita operation ca tin Sui Bi Thang cinin dollar 100 kan hmu le dollar 400 bak ka hmu cang hi aw kan i lawm tuk ti langter na kan kan zapei beng hna usih law kan i lawm tuk. Hmm. Sui Bi Thang cu amin taktak zeitin le si dawh in na zum. Sui Bawi Thang ma si la maw Sui Biak Thang dak si la. Sui Bik Thang si ko la Bik Thang dak si hala ma. Sui Bik Thang ti si men lai. Siseh, a ho a si zong Sui Bi Thang. Kan i lawm a min kan vau rong ah a hon lang lang mi si. Midang te update tuah ding mi a nei mi nan um maw? Je na nei maw? Hmm. A je kha. Lo kan ka nei lo. Na nei lo. Tutan CYO conference ah khan na kal ve maw? Na hlawh len kha ka hmuh le nangmah na si maw? Keimah ka si ma kha. Na ba maw ma kha tlawmpal te. Zeitindah na hmuh ning CYO conference kha? Oh eh vau ta chim cu ka chim cang ko. Yeah. Ah ya tutan mi tutan hi cu ya a nuam cu a nuam ngai ko. Uh, natin uh, an an thil tuahmi vialte hi kan ram caah uh, khi takhan an tuahmi si si ahcun a ṭha tukmi thil khi si ko. Le NUG lei in zong an sawm le kanmah Vaurawng lei in zong uh, Pu Van an sawm le Salai Bawi Lian Mang zong an sawm i anmah nih kan ram le miphun ca kong ah khan uh, biachimnak caan zong an pek hna i mino tampi an thinlung chungah a caam ko lai i uh, kan ram dawtnak thinlung an nei deuh lai timi ruahchannak zong ka nei i a ṭha tukmi program si ti khin ka hmuhmi si ko. Pu Mawi, ka lawm. Nan i nuam, nan live thlahmi kan rak zoh i midang vialte nah khan nangmah concert nan tuah lio i nangmah khat lei dongh in khat lei hriang in khat lei hriang na tlik hrawng hra maw na hlawh pa na tlik hrawng hra kha kan rak zoh le rem zong na rem Keimah kha Entertainer of the Year laksawng a ka pek tikah khan entertainer a si si ti hi zeitin dah si timi ka piah ta le si. Na mak kho taktak. Ka tli ka tli. Nun chung hlasak ah khan ka cawl bik si. Na vik mak that ning kha vau rong ah zoom chung a tlik awk tha lai lo ti ma te khan. A tha sa kan tlik piak nga. Tlik awk tha sa la na kan tlik piak ve nga. Tlik piak tuk tlik piak tuk. Siseh uh, tita operation kong he pehtlai in update tuah dingmi pucung te na kan nei maw? Uh, a ti ngai update tuah ding ti khi cu mipi nih khan kan van theih pah cio ko cang lai dah. Atu Pathian nih a kan umpi i uh, kan pasal ṭha hna nih biatak tein an doh thluahmah hna. I zeimawzat atu ah Hakha sizung ah a phanmi hi minung 40 leng hin uh, thawng kan theih ning si. Cucu Kawl ralhrang pawl. Cun a thimi hi ceilak an um. Cucaah cun uh, kha hlan i tuan deuh hrawnghrang i kan umnak hmun tete an lak rua ti kan ruahmi vialte zong kha zeimawzat cu uh, an va thenh thluahmah ṭhan cang. Cucaah cun tutan ah mipi a kan zohmi zong nih biatak tein khua kan van ruah haumi cu kanmah lei kam tu nih Norway kha hau cang. Uh, anmah lei nih an kan kah i kanmah lei khan city kan um lengmang mi kha offensive kan ti lengmang mi kanmah lei nih phop ve an hau. Cu phomhnak ding ahcun kan pasal ṭha hna atu hi hau hruang bang an i tlar ko. I a biapi mi tu cu atu ah mipi kan daithlan lo a herh tuk rua ti ka ruahmi te cu zenkuan ṭheo ah hin kan buaimi si. I atu hi zenkuan hi a um miang in Chinland Club zong si hna seh, cun kanmah Vaurawng zong si usih law, nan kan nan thawhmi hnih khat tete hi a si khawh chung in zenkuan cu caah hetchet tiah cuahmah a si. Hihi hi kan mipi zong nih zakhat cio, 50 cio ti bantuk te kan van thawhmi hi a ṭhahnem tuk hringhran. Zarhkhat chungah a kan zohmi minung thongkhat lengkai kan si. Hi nih hin zan khat zakhat zong hi van i hnek ko usih law, kan pasal ṭha hna, kan ralkap hna biatak te i kan van dirkamh hna si ahcun zengkuan an neih chung paoh hi cu a taktak kan ti si ahcun atu ah hin Kawl ralhrang nih hin a ṭih in an kan ṭih ve i a thuh in an i thup ko i kanmah belte a caan ahcun ralhrang theih cu ai dawh lo nain a nuam lo nain kannih cu duh paoh in zenkuan a hmang ngammi kan si lo. Aman a fah ve tikah ka zenkuan pakhat nih hin minung pakhat tal hi cu hril bak seh ti bantuk tluk in khua an ruah lio caan a si caah hin atu an duh tawk in a cawknak zong um, cawk khawh zong a si ko caah hin phaisa hi a si khawh chung in van tho ko hna usih law ram dang i khua a sami u le nau hawi le kom vialte nih kan van dirkamh hna si ahcun atu ah kan pasal ṭha hna kan ralkap hna vialte nih te tu an dirkamh cuahmah hna. Anmah lei kam i ralhrang lei kam i van doh i kanmah lei i khan sit lengmang i va dirnak chak cun kanmah nih zei kan ṭheo ko hna lo ti kha atu cu an thinlung put si cang. Cu an ṭheo ve khawhnak hna ding ahcun zeidang thil kha ready kan si, minung in ready kan si, khoika paoh in kan bawh dih cang hna ti si ko. Asinain khattelei kam ah cun zenkuan lo in cun namtong le hreitlung le meithal te hna zong hi kuan a um lo si ahcun namtong thingtan bantuk sawh a si caah khan kan mipi nih tha van chuah ko hna usih. Tita operation a biapi tuk. Khattelei kam ah cun thachiatnak bantuk khi a lo tawn nain hi dothlennak zawn ah hi tita operation kan kaltak sual a si ahcun kan mipi nih harnak fak tuk kan ton ding khi si. Asinain atu bantukin kan mipi nih biatak te thazaang kan van chuah ṭhan i zen le kuan kan pasal ṭha hna, kan ralkap hna kan van dirkamh ṭhan hna si ahcun anmah hrimhrim nih phomh an duh cang hna tu hi. Cucaah cun kan mipi zong tha thazaang kan chuah ṭhan ko hna usih. Atu hi kanmah lei kam nih kan van den thluahmah cang hna, kan van det thluahmah cang hna khi si. E atu hi Hakha sizung i a phanmi zeimawzat kha hopaoh nih kan van theih cio lai. Ceilak te an phan cang, a thimi zong zeimawzat an um cang. Kha bantuk dirhmun a si tikah kan pasal ṭha hna, kan ralkap hna an thachiat lonak ding tu ah a si khawh chungin hriamnam zenkuan zalhnak dingah a si khawh chung tita operation ah hin thazaang kan chuah ko hna usih. Atu lio te cu Pathian nih a kan umpi kanmah lei cu hliam a tuarmi zeimawzat cu kan um ko nain Bawipa nih nihin ni tiang himnak a kan pek ko. Kan thi le lo hraw kan tong lo. I cucu update van tuah pah in thazaang van chuah ko rih hna usih, a biapi tuk hih timi te kha kan thim dai sual hlah seh timi te kha tawi nawn tein van chap ka duh ta. Tampi kai lawm Pu Mawi. Ha tuk, kan i lawm tuk. Tiah tu bantukin update tete kan van i tuah lengmang kha a biapi taktak mi si. Tukar hrawng vaurawng kan phei kan phei a rawk hnu in phei thar kan hon ṭhut hnu in vaurawng hi zeimawzat te mipi lei kap ah zohtu thazaang a der deuhmi zong kan van lo. Asinain atu hi biatak tein kan hon i sersiam ṭhan. Mipi tampi cheukhat, mipi cheukhat nih vaurawng nan kan hmuh ning hi tuzaan ah fiang deuh tein van chim ta tawite ka duhmi cu tutan kan dothlennak ah hin mi tampi nih nan kan thangṭhat, kan i lawm, nan kan thangchiat, kan i lawm ṭhiamṭhiam. Mah balte kanmah vaurawng ṭimtu nih cun thangṭhat le thangchiat ah khan kan buai lo khi, zeihmanh khi kan ruat kan tuaktanmi a si lo. Zeitluk dah kan dothlennak rian kan ṭuan khawh lai, kan i pumpek khawh lai timi tu kha kannih nih kan i sehchihmi a si. Le nihin ni tiang kum hnih le cheu kan kalnak dothlennak kan tuah i vaurawng nih tlang kan aunak hramthok in nihin ni tiang rian kan ṭuannak ah tuzan zong ah Pu Vik nih a chim cang kha, 5 million US dollar in cu hrawng 5 million kan hon hmuh i mipi sinin kha vialte phaisa dothlennak ca i aa hmanmi hi tuak ulaw khuaruahhar taktak si. Cucaah cun mipi cheukhat vaurawng soisel a kan duhmi CDF khoika CDF zong an hruaitu le an leader pawl hal hna u law vaurawng cung i an lungfahnak um si ahcun challenge rak kan tuah, rak kan chawn hna seh. Zeidah kan cungah an lungfahmi um timi kha, zeidah an cungah tlamtlin lonak thil kan tuahmi sualmi a um maw timi kha rak kan chawn hna seh. Kanmah nih cun mi zei CDF paoh a si khawh chungin nihin ni tiang kan dirkamh hna i kan bawmhchanh hna i an hruaitu vialte hi kan sinah aa lawm lomi an um lo. Lawmhnak bia a chim lomi mi zei bu hmanh an um lo. CNF CNA zong nihin ni tiangah Vaurawng nih kan dirkamhnak hna ah hin an i lawm taktak. Zeitik hmanh ah CNF CNA kan hruaitu hna nih Vaurawng cutin khatin tiah an kan tinak a um lai lo. Cucu cu nan duh lo si ahcun Vaurawng cu cutin khatin e tiah a kan titu pawl nih CNF CNA kan pu le khi hal hna u. CDF leader vialte hal hna u zeitluk in dah kan i pehtlaih le kan dirkamh hna le kan bawmhchanh hna le mipi ṭangrualnak in kan dothlennak ah Vaurawng team nih rian kan ṭuan timi kha mipi cheukhat tampi a fiang ko nain aa fiangter duh lomi mit au ko nain mit aa cawtermi kan dothlennak ah thazaang der seh tiin mipi thachiatnak ah hetchet tiah Vaurawng team a rak kan thangchiatmi le a rak kan soiselmi kha nan um awk a si lo ka tinak cu a si hrim lo nan um ding ve cu a si ko tlamtlin lonak tampi zong a um kho asinain kha bantuk taktak a dik lomi thil nan theih i ṭha te i a hmaan lomi thil nan theih si ahcun ṭha tein khoika poah ah i chawnh i biak khawh a si dothlat khawh a si cu khawh in cun vaurawng team ah chaw le va nan pek i nan i tel i thazaang a pemi nan si si ahcun open chinchin si sinain vaurawng hna i zeihmanh phaisa fangkhat zong a tho bal ve lomi nih hetchet ti soiselnak nan tuahmi tu kha cu tampi kanmah lei kap zongah kha bantuk zawn tete kha cu tampi khua kan ruat ve. Kan dothlennak in ahohmanh nih i soisel le i doh hi kan duh lo. Kan dothlennak ca ṭhawnnak ca zeitindah kan ṭhawn khawh lai ti tu kha kan i zuammi kha a si. Cucaah cun minung pakhat pahnih nih mah serem ning i au sawhsawh khuan sawhsawh mi bia le hla ṭukṭek ah khan kannih kha kha pawl ah hram aa bunhmi kan si lo. Cucaah kan i timhmi kan i timhmi kan dothlennak hi zeitluk dah a ṭhawn khawh lai ti kha kan dirpi pengmi kha a si. Ka nolh rih lai. Vaurawng tluk in hriamnam a cawmi hi an um lo. Zen le kuan a cawmi zong an um lo. Ei le a phunphun in zei bantuk dirhmun zongah Bawi Pathian nih a kan zaangfah i mipi nih kut nan rak samhmi hi a a ṭha tein a sining tein a hmang biktu kan si i Hakha CDF ca tlang kan au cun Hakha CDF kan pek ko cun Thantlang CDF ca tlang kan au cun Thantlang CDF kan pek ko KKG ca tlang kan au cun KKG kan pek ko kha bantukin Mindat ca kan au cun Mindat kan pek ko Matu ca kan au Matu kan pek ko CNA CNF ca kan au CNA CNF kan pek ko le pakhat te timit operation ca tlang kan aumi kong ah thil a buaimi tete kha a um pah caah voi tampi ka chim cang nain ka nolh rih lai. Timit operation tlang kan au ah hin CNA CNF contract in tlang aumi kan rak si. Cucaah cun kan nih vaurawng cu tlang kan au lai ah CNA le Hakha CDF ca tlang kan au lai kan ti cun contract anmah he kan sign ta kan tuah ta kan i chim ta. Cu bantuk cun Thantlang ca tlang kan au lai kan ti cun Thantlang CDF he kan i chawn. Khati bantuk khan am kanmah contract ning tete khan pehtlaihnak kha kan sermi a si caah timit operation, zinghmu operation ti bantuk tete tlang kan au tikah CNF CNA kan pa le he contract kan tuah i anmah he pehtlaihnak a neimi kan si. Le cucaah cun phaisa kan hmuh tete mi kan phawtzamhnak kong tete zong ah hin mi zei CDF nan si zong ah lungfak le khi kan nih an kan bawm lo an kan pe lo khoika dah phaisa an vai ti phun in nan khurkhuruahnak kha mi zei CDF nan si zong ah um hlah seh. Kan dothlennak ah hin lungthiang tein um cio u tuah cio u. Vaurawng nih nihin ni tiang tlang kan au mi hi kan au ning tein a kal peng ko. Nan hmuh hnga ding nan covo a si ding mi kha aho paoh nanmah le sining cio in kan in pek ko hna ti kha hi ka hin tuzan hi cu fiang deuh tein khate kha cu ka hon chim mi kha si. Chim sual mi cu um tuk lai tiah ka ruat lo. Biasual ka chim lo caah maw a dik mi ka chim caah le khate kha fiang ngai tein ka van chim. Atu hi thongkhat a zahnih renglo nih nan kan zoh i tuzan kan biaruah hi a ṭha tuk i kan i lim naisai lai lo. Cucaah cun thaizan lei ah hin kan peh hau ko lai puvik na na manh lio te si caah thaizan hi peh ding in khua van khang phot usih law tuzan caan a ummi chung an na sia herhmi tuzan chim ding zeicah tuzan ah hin hal dingmi tete tampi zong kha kanmah lei kap nih van hal ding i van i ceih ṭi dingmi zong kha um ve ca khan kha kha tuzan ah caan kan nei kho ti lai lo caah thaizan ko Pu Mawi tam tuk hal ding kan nei cio le hal caan um ti dawh a si lo cucaah cun amah nih tuzan cu in thu van vei ah van kan tuah ko selaw van chim ko selaw thaizan tu hi biahalnak caan kan hman hau. Oh, thaizan tu kha confirm si ko seh lo maw? Nangmah nih caan van kan pe rih ko thaizan tu pe rih usih la ti. Ya, si selaw to kho ko ni zuam lai ka lawm ning som ca ya te cun vai text na wing ka kuat ta khan Bangkok a kum. Oh, si. Bangkok a kum i thaizing ka timi kha Thaizan hin ka ruah cu. Thaizan hin ka ruah. Inn ka phan lei vei tuzan cu ACC ka din lei ka ti kha vei atu hi ka phak le cang kan ti ka khali ka thut colh si. Vanlawng nazi 25 reng lo vanlawng i cit hnu ah vun thut than kha ca har ngai. Ke zong a donghnak bik bia ka vun fun lei thaizing ah kan kan thaizing ah kan vun pe lei mu a biapi bik. Chim ka duhmi cu tuzan ah vei hi tuan deuh i ka chim alternative thil kan tuah tikah hin minung kan si bantukin thil pakhat kan duh lo si ahcun duh lo thlorh i duh lo timi kha ngah lo kan duhmi kha chim a hau maw kan duhmi kan chim ṭung lo cun aho nih cun nan thei hnga Si ahcun Min Aung Hlaing kan in duh lo. Ralkap cozah kan duh lo. Na tuahmi thil ah kan kal lai lo. Kan i tel kho lo. Tunai ah ka chim dih cang kha. Zei ruang ah kan i tel kho lo an timi hriam atu i a do cuahmah mi nih an chimmi kha ka tlawmpal kan chim cang. Detail zong cu thaizing ah kan chim te lai. Cun cuti kan duh lo lio lio cun kan duhmi kha chim hau. Cucu atu vawleicung tunai cozah vialte ka chimmi nih khan zeidah nan duh timi khi biahalnak a ra cang. Hi nan duh lo nan doh, okay. Siah zeidah nan duh? Zeitindah kal nan duh? Mah kha cu chim a hau ve cang. Cucu alternative plan kan timi kha si. I cucu thaizan ah kan chim lai i detail deuh in what is an alternative? Mu. Cun Laimi zong kan siah tu Kawlram dirhmun zong khua kan ruah tikah hin zei kan ti lai vai fimkhur te khuaruah khi hau cang. Fimkhur te khuaruah i vai kha biatak te rianṭuan ṭi thiam kha hau cang. Cun chim a hau rua ti ka ruahmi cu pakhat kanmah Laimi kong kha chim hau. Kanmah Chin chungah dah do kan thlen ning umtu ning hi zeitin in dah ṭangṭi hna usih law zeiti khin dah kan ṭanṭi a hmual a ngeih bik lai i ṭankainak a ngeih bik lai ti kha chimchih a hau fawn ti ka ruah. Ahung cu caan nih kan pek si cun thaizan ah kan pe ṭhan te lai. Cucu sisehlaw tuan caan ah hin tuan deuh ka chim bantuk khan cungte zong kan i hmuh lo nak sau tu zong cungte ka hin sia sia bawi zong mithmai zong aa lang lo eh. Ani hi zong hi kan i hmuh lo nak sau tuk cang. Koi cu vi khat rak kan tlawng le kan i hmu le kan i si. Sik buin kan kan ṭian tu kha. Nan bawi hi NUG pawl he tu hi bia an ruah cuahmah ve le a rak lak kho lo bia si. Okay, okay, okay. Okay. Eh, kan i hmu ṭhan hna le ka lawm. Cun varuang kan hlasa pawl zong nan cungah ka lawm. Mei Aizawl ka rat tikah caan na ngeih ahcun ton khawh kan i zuam te hna lai. Yeah. Yeah. Cucu ka biafunnak siseh thaizan ca ka chiah kho. Na ba na ba rim la na khual tawn tlung bak si. Ni 16 ni 16 non stop. Vai tu teng ka khual tlawn kha nikhat zong he ka din lo. Vai Thai Thailand chung zong ah khin kan tlawng peng cu vai Bangkok le Chiang Mai hrawng lawng khin si khi ramri ah kei cu nan theih bantuk in hriamtlai he rian ṭuan ṭi ka si caah khan hriamtlai pawl khuasaknak paoh ah khan ka kal ve. Te khan Indonesia tiang zong ka va kal, ka rak kiar i a ni khat zong hi ka din lo i tu tu zan ceu tu ka phak cu si ve mu. E hmaizarh hi ka tlawng hoi lai ma ca cun thaizan le ningani zan khi Rungtlang zong nih an ka sawm i mah zong ah cun tlawmpal chimnak ka ngei te lai. Ya te cun vei ṭhal chung hi cu kalnak umnak a tam ning mu. Sia bawi rak chuak hi. Siseh. Nan bia kha za cho cu ka ngaih ko. Khat li ah hoi hei kan si pal ke kan van thu thiam lo la si. Kan in hlam peng mi na kong kan ceih peng mi si na kan telpi kho bal lo le tu na kan telpi kho le tampi kan theih herh ve mi theih tlei theih ṭha tampi na van kan chim le kei cu thaizing ka rak ngaih ṭhan ti lai ma kha na chimmi kha za cu ka thei lo tu kha. Okay, okay. Si si kan i lawm tuk na rak na rak chim ṭhan ti lai kha cu herhmi lawng te si. Atu i ka van interest ngaimi cu atu i election kongkau le atu i nia khan pungsa nih na van timi pawl kha a chak in kan mer piak mi kha zapi cu kan pawl kha kan thei kho theng lo cu le ka pawl hna zong kha thaizan ah kan fiang fai na kan chim kan i hal ṭhan te lai cu. Kan na kan telpi khol kan i lawm tuk ngai zong kan ngai ngai. Te van chim ta ka van duh mi cu mu. Ko ai thei ma tu hi ka computer hi stop le ai thei maw ko ai thei maw? Thei ko ka thei ko. Si Pu Vek Than Biak Lian hi si kan nih Salai Bawi Lian Mang he nan nih cu hika ramleng a chuakmi paohpaoh nih hin cun kan kan i bochan taktak mi hna kan hrampi bak an si kan root bak an si anmah nih rian rak ṭuan hna hlah selaw Malaysia ramleng kalnak hi a pem bak hnga lo ding khi si i anmah nih biatak tein rak kan zuan hnawh caah hin ramleng khuasa mi paohpaoh nih hin cun an kal an kan phak nak poah an sia rak tha an phu ka ti bak mi sia kan rak tha hna awk si kan bat hna ka ti peng mi si i tuzan vau rong ah rak kan telpi khawh caah khan upatnak zong kan pek cucun hmailei zong ah khan ṭhutpi khawh rak kan zuam piak lengmang lo thazaang pek khawh rak kan zuam lengmang ko ti te kha ka van chim ta duh thazaang le ah khan tlamtling kan tong ṭhan te lai. No kha sukul le mangṭha chun ṭha ko kun lo. Se na ba tuk bu na van kan thutpi khawh thaizang kan peh ko lai ca khan tuzan ah rak kan zohtu mipi vialte thaizan ah kan peh ṭhan lai i a khual tlawn tlun ka bak a si i tuzan ah amah kha a ceiciar deuh caah khan caan kha tam tuk tampi kha lak kha a ca a harsat tuk caah khan a si thaizan kan hun peh ṭhan lai. Thaizan cu biapi in biahal awk tete zong thil tampi a um lai. Anih hi tu lio kan kan miphun chung lakah politic ah cun experience a nei taktakmi a si. Thil tampi thil sining a theitu ramding ramdang mi nih kan dothlennak kong he pehtlai in an kan hmuh ning le an kan dothlat ning vialte zong a thei khotu a si tikah thaizan ah tu ah bia tampi in kan i ruah te hna lai i mipi dihlak thaizan ah hika hmun i ton ṭhan ding in thawng kan van i thanh hna. Kanmah lei ah update kan hon nei maw? Update thar? Um. Nan lu nan lei viar le. Update kan nei lo si ahcun kan caan hi tu bantukin donghnak lei ah kan hon kal lai i Meli siseh donghnak kan tuah piak ko nangmah nih. Siseh Pu ka lawm. A hmasa bik ah tuzing tuzan Vaurawng thlang kan aunak a rak kan telpitu kan Pu Victor cung zong ah khan kan i lawm tuk a kan chuah tak cang ko na khan bia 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 ṭha ṭha bia thuk thuk bak a kan chimh le ngaih pah ah khin ka thluak nih va phan kho ṭhi ṭha lo kei hna cu a ruang cu a rak thuk deuh vak cun kanmah chan kanmah chan ca kanmah ca hin cun a thuk khun khan ka van hmuh le bia ngaih zong a nuam kei zong a thar in ngaih ṭhan ka hau ve e mipi a kan zohtu zong nan rak i lunghmuih tuk ve cio ṭheo lai ti kha zumhnak ka nei i biahal ding tete zong kha rak i ruat cia ulaw tuzan bia nan theihmi chungin khan rak i ruat cia ve ulaw thaizing tu kha biahalnak question and answer caan sila le a si lai i ka cu mah ka zawn tu ahcun comment in nan rak hal duhmi siseh rak hal khawh si i si lo si le kanmah Vaurawng kan page zong ah hin biahalnak nan duhmi tete zong kha page messenger rak kan kua ulaw halpiak khawh zong kan in zuam hna lai ti kha ka zong zong van chim ka duh. Tuzan cu a kan zohtu zong nan van ṭhahnem ngai kan i lawm tuk hringhran. Zan dang caan dang kan au tik zongah hi bantuk tete mipi nan thazaang peknak hi kan herh. Mipi nih nan kan telpi hi kan herhmi si. Mipi nan nan thazaang peknak a van der deuh zohtu hna nan van tlawm deuh ah hin cun kanmah lei zong kan tha a van chia dingmi ti khi a lo. E kan i lawm tuk hringhran. Vaurawng kan page zong hi like le follow le share zong kha rak kan philh piak hlah u. Atu zong hi mipi nan kan follow nak thawng in 11K kan phan cang. Amah belte star kha kan tuah kho deuh rih lo. A ruang cu kan page thar hi a tlawm bik sarnak thla hnih tlin kha a hauh caah khan kan van hngak cuahmah i tlawmpal zongah star pek tete zong kha rak ngah cang lai. Tita operation a biapi tuk hringhran tiin atu kan aunak ah zarh zarh a si cang i mipi nih nizan zong Pu nih a chim tita operation zeitluk in dah biapi ti hi a ṭhumi paoh nih chim si kaw mipi kan thinlung chung zongah i cin i cinken in i chiah cio hna usih. Kut rak samh hrimhrim i daithlang hna hlah usih. Pathian nih a kan telpi i hmai kan fong chin thluahmah. Atu zing zong Pu Cung te van chimmi bantukin online zong a tampi cu van karh cang i mipi tampi zong nih thawng nan theih lai. Pathian Bawipa nih a kan telpi ruangah kan ralhrang le kan ralhrang hna lei zong hliam an tuar i nunnak a liam ti zong kha kan van hmuh. Bawipa thawng in a si, cule kan ralkap thawng in si i mipi nangmah le keimah thawng zong a si ti van chim ka duh i hriam le nam kan ralkap hna an chambau an chambau ti cu paoh nih kan theih. Cucu nang le kei kan rian a si. Kusam chin ko hna u si, kanmah le kan ti khawhnak hmun cio in i tel rih ko hna u si ti kha biachim mu ka bia ka donghter i cuti si ahcun tuzan kan caan hmannak cu mah bia kha van si seh law thaizing le kan i tong ṭhan hna lai. Chun ṭha mang ṭha i cahnak ah kan orhlei kut kan thlir hna lai, kan caan kan donghter lai. Chun ṭha mang ṭha dih law.